Hauki Basahili Singani Kunhumdoida, Tokipa, Kogi, Ekang, Miamna, Kogi, Ising Pang the Buggy, Awaba Magna, keep it in a Marakanda, Low Pan of Honabada, Awabo Oikiba, Madugi, Matanga Muksayesida, Isao Tangatana, Ahumla Tokibasina, Low Missina, Low Pan Horakanda, Low Sim, Mankiba, Sigiba, Aduga, Naunamu, Low Pan of Honabamatam, the Amkusumu Ising Kumzalakanda, Low Si Mangi, Fibamdu, Lavana Maramorakanda, Hosisi, Low Mikia, Kogi, Makoina, Uzariba, Panzana Honoriba, Low Sinsi, Mahisa Gadra, Hibagi, Adugumba, Mipaiba, Madugi, Awabadu, the Mayonari, Hiram Sida, Koi. Karito Buyabage, Aduga, Lomising a Teneriba, problems Samishasina, Karino have the Quepuna Kaminase. Hoki Basahikia, the Ekang Topagalina, Sahia Sida, Humlak, Isao Topagage, Lamdamasida, Ladyba, Lopumka, Ising a Tumzinduna, Sauna Amata, Toki, Masigi Manungsana, Imphal is District Manungsan Ba, Basikong the Ladyba, Longman be local Amasung, Gomba Iromanak the Ladyba, Kajivat local, Ipakumna, Ising a Tumzinduna, Low Pala Valofum Sing, Anirak Mangtaki, Lomi Oiriva, Sanjit Toksona, Isao Marakta Palivalo Osi, Low Pali Hybiduni, Puthokpa Tokloidra Tambangam de Haina, Fondorokli. Akoigi 100 kisina ising kaira matungda lokum yamjiloi parasian baneba. Aduga kaira matungda shaida khara Phou phariba kangu sidi khun baneba. Ada leiriba ipak leirije. Sidi amata panba ngamro haidi lohon ju leite hoji ising go khu mathakta leiriba. Ising budi cheli haibu hoji thengela mina matam dur leichalaktreba. Aduga mamang chahina Ekang thoktana turengi ising chingba Chida pipe ki line to salam mot po torodana noi admaina yamwana mamang che ju tawge handaki ni isawge awaba mungange mamang gi dikhara dum loki ba handaki di amu taraga habiti ising je jatlongna chawklakpanina tamngamde sem da yada ba yekhoi dum semine atopo mafam dei mai ge ngamna kaino khangna sana ba adu andu dei purakpa de ising thumda ba pham dei puraga paklung de lingnare adegi khara kungma Yauduna, Sapoi Toraga, Karak Panjan, Bugumba, and Mile Witogi. And the Hisigo in Anirak Sire. Phou Hunba, Humba Humba Yaure, Mario Humba Yaure. Hama, ising guiding the Pauluzu, Pumnana, Phou do Mangre. Aduga Mono Hule, Kaga Horea can be Sinkai. Are they a court bar who remember Sinkai Lloyd Poulami, Powe Hogolami. I was you Phou Humba Yauri. How would we get away with the Hungry? Maybe 90 days I know, like Kang to Hundalina, Pay, Sarah's Sadras. Sing Chow, we wabne, Adegi, no Singna, to rinse our Kadish, the Chentui Singe, Gentopung and the Vina, Labuchi, Adum Sing Chow. Hoki Basahitara Masida, Sanchata, millimeter listing amagi sang, the state Asida Nongsu Kibadu, Sayesi Goinadi, January Tadagi, August half Hobada, millimeter, listing amasahum the Henna Nongsu K. Ekang Puthokpa Amasung, Isao Muktopana, Phou Pambida, Ising Marang kind of Fang the Baduga. Amugna, Ising the Tumjinduna Phou Pambigi Tanka Kiada, Sauna Amangata Togale, Masa Popangam the Baamade, Machinzak Nintina Pangam Laktabadage, Patangana, Phou Pambisi, but Tokli. Aying a Sagi Kalkar, Basina Maramoraga, Yamnas Haba Hingalakpa, Flas Flats Kumbatolakba, Ising Matam Jana Pangandaba, Draw Kumbatolakpa, Sumba changes, Mam Sequina, Howsit Tineko, Chimna Maramoraga, Quina, Phou, seeing Taba Matamda, Amjana, Masagi Darga Labor, Isingumasi Matamjana Pangdaba, Sinamaramoraga, Puthokpa Walakpa, macronutrient as well as micronutrient deficiencies. Habali protein gumba, zinc gumba, micronutrients gumba dasu, magi nutrient composition si handharak paigadra. Sumai tawdana koina adugumbagi pothoksi koina chaba matamda koigi koi miyoi basing se dasu kai hani composition si suda banina nutritional deficiency gumba su to on bayai pambi sin hawale ko magi reproductive haiti koigi mapan thalapang amgadaba khotgadabda ising je drop thok chalaba koi yil chumbang phangroi ko Manipur gi oina di irrigation system ji leitabani bata segna hairti river manakta leiba kangu kharana chu ising chinga chung ising na ngambai wani koi pura totally rain fed ni ba irrigation leitabi issue se flood je hujiki phou sing je numini ni humni bu lukradi dum shi bani ngamdabani ba submergence ki sina koi gi icham chamba variety di ising da beg lukradi ma se koi gi photosynthesis tawba ngamaroi machinjak chungba ngamaroi adoi show hon ba chung ngamoi loine ba aduduna maram moiraga ko ngasai gi mana hana tungjanjaba carbohydrate haitai ko mai energy lejagadabdo team sangtokna doin hotna gi bai tar adom de energy loi thada gi bago aduduna hayeng ising duna handagar kan mai energy loi gi baga hingba ngam da bai tar Tengnari ba khudongsa da pasing asi ko hanaba akhang hai scientist singna honglakli ba ainga sagi khal yauna Ekang amade isau thokpada khang mangamba makhal gi Phou puthokduna miyam da phangan bagi thabak su paikhatli RC Money Phou 7 13 15 amasung 16 hariba makhal sing asi maming oina panba yai
अदुबु मखा ताना हेन सुनबा मखलगी फौ पुथोकनबसु होनबा लेप्ट्री हान लेजब अरीबा वेराइटी नत्रगा चुमनगी वेराइटी गुमसिदी कंग थोलपा कांदा ngasagi mara aduna ising chuppa ngambagi chang ya watpa ko aduduna maram oiraga adu magi lip sing se koigi chakthek ba hai tare ko yamna drop tholaga aduduga hojiki jin je yauraga di mara jen chantopa ngaman baguma ko yambagi chang se henkat han pangamba hojiki kaino sina jin jap chalaga di aduduna ising de ju chuphat pangaman ba ki jin jina maram oiraga mana se konjalaga ngasagi ising hena mangi dabdo ra jo isu kanjap tawjana ba hona jaba ko aduguma mechanism yam ama induce taw ya tare hojiki jin chigumba chena jin ke ke hapchang yam darkar leba ado khoi hojik thanari ba variety je sigi akhoi gi masana ising je numit humni mari ni bu thumjangraga amuhan hinka charke haibagi capacity amuk leite khoi side haunari ba phawsing je aduduna akhoi adugumbagi hojik farmers me am face story situation me am je koina adugumbagi targeted breeding hai tare ko adu magi problem me am je koina analyze tawraga haipet uzharga ko koina breeding tongnabdi honari as a product oin lapdi jehi kitangdi changine अदुबु खुदोंसा नबसिंग असि मायोकनना बा होनबदा पुथोकलिबा अपबा मखलगे फौसिंग असि मारांग काइना पुथोकतुना मदुगी मरुसिंग लौमीसिंगदा निंथिना फंगनबता नतना इथै लखोंसिंग निंथिना सेमगतबा मथौ तारी अखंग अहिसिंगना हेना सुनबा मखलगे फौ पुथोकनबा होनबगी तंगाई फदबा अदुगा लोइनना मियामबु वखल ताहनबा संगली मालिमगी ओइना होंगलइबा अइंगसागी फिवम असिना मरम ओरकांदा ngasi Manipur su phangiba saitheng asina ngasidi ising sau thokpa ikang thokpa tongan tongan ba khudongcha daba mayamna maram orakanda pothok puthoiba ekogi lomi singda atuki matik awabu khudongcha daba haibadu oire nakala moromda akhangai kyana thijiliba puthoiba punamak si ekogi lomi da hakthena na yaholakanda makoida kana badu phangalakanda khunai si mi pan tangdana ba koi pothok si marang kaina puthokpa ngamna ba honglaiba ahongmusing si thengnaba ngamnabagi namukta khoi punna samina ba loinana puna wakhal tamina bam sangi lomi singna nakalamada tawraga akhangai singna nakalamada sana khitaraga de khoi honariba punamaksi arema tagani masigi mathakta laingang nasu akhanaba thoksil thorangama kamaina khoi punna samina gadage kamaina punna thabak tawmina gadage haibagi adumba wakhalon ga loinana khoi thorama paikhapiba mathau tai haibisine hiram basigi matangda SKTV news kidamak pawdamjriba camera person shamgloinana kumantham gentle